Versíkulo di dia, Awe nos ta den Proverbionan unu ocho. E ta bisa, Yu, tende di bo tata i di bo mama, no rechasá nan palabranan yen di sabiduria. Proverbionan unu ocho, Yu, tende di bo tata i di bo mama, no rechasá nan palabranan yen di sabiduria. E versíkulo aki ta kòrtiku pero hopi profundo. Beibel ta bisa ku Dios a traha Adam i despues for di Adam Dios a traha Eva. Ora ku un hende nase e ta nase single, e ta nase su so. Hende homber ta nase su so, hende muher ta nase su so, pero tin algu ku yama matrimonio. Anto ora ei e homber i e muher lo uni i Beibel ta bisa nan ta bira unu. Osea ku for di un unidat ta nase un yu. Osea ku ora ku Beibel bisa den Proverbionan unu ocho, Yu, tende di bo tata i tende di bo mama, e ta papia kinanan di un unidat. Tende di bo tata ku ta uní ku bo mama i tende di bo mama ku ta uní ku bo tata. Nunka por ta asina ku tata ta apart i mama ta apart. Mester tin e unidat ei. Ok, esei ta promé kos. Si e yu no por identifiká e unidat ei, e yu ta drenta den konfushon. Ku ken mi tin ku papia? Ku ken mi tin ku obedesé? Mi tin ku obedesé mi mama òf mi tin ku obedesé mi tata? Dor ku no tin unidat, e tin e choice, e ta bisa, ami ta bai obedesé mi mama pasobra mi tata ta tal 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 tal, òf mi ta obedesé mi tata pasobra mi mama ta tal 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 tal. Pero e unidat, si e no t'ei, e yu no por obedesé, e no por tende. Ante ora ei e fayo hopi bia no ta seka e yu, e fayo ta seka e falta di unidat. Ta p'esei mayornan uni boso mes pa asina boso yunan por tende di boso. Laga nos bolta e versikulo asina. Mayornan, uni boso mes pa asina boso yunan por tende di boso. Felis dia.